Швымта бзита, хвду ззыгӏбу ателебарапшыгӏвчва, уахьчӏва пщашапӏ, ахабарква лу хӏтеленатра джвыквхӏцӏитӏ. Абар ауи апны йхъаду. Ауагӏа рбзазара анадзара щтӏыхра хӏатырла социал ангӏалра ззырхӏвауа нхитӏ, сынчӏва ауи псахраквакӏ айцатӏ. Къарча-Черкес къральыгӏва университет апны Россия ауагӏахъаква рцри бызшваквали литератураквали аолимпиада йцӏыхъвахауа хъвы акӏвдыршатӏ. Хӏреспубликала йбергьыльыз абаза ршӏыйагӏв Аджьбакь Валерий ареспублика акультура бзазара апны йалацӏара швабыж йдупӏ, ауи йыхьыз бзазитӏ ауагӏа рпны. Март а 15, 16, 17-ква рагӏан Россия Федерация Президент йалхраква акӏвшуштӏ. Ауи Россия алхра система, акъраль абзазагӏвчва рыхъазла йхъаду политика гӏаншарапӏ. Алхраква тынчта мыгӏвхъвгарата йакӏвыршара йалачважватӏ Темрезов Рашид дызлаз акоординационна айззара алачӏварагьи. Ауи йалан Къарча-Черкесла УФСБ, МВД, МЧС шӏыпӏа къвыллыкъвхараква рунашвачпагӏвчва йгьи ареспублика алхра комиссия апредседатель. Алачӏвара ацӏыхъва ажвлара политика аща рыбагъьара, алхраква шварагӏварата ракӏвыршарала анархъага хачӏвква лырхтӏ. Ауагӏа рбзазара анадзара йалархӏара хӏатырла социал ангӏалра ззырхӏвауа нхитӏ. Сынчӏва ауи ангӏалра псахрата йайцӏаз йазынархапӏ ари хӏсюжет. Социал ангӏалра ззырхӏвауа программа анхауищтара пщысквша цӏитӏ. Ауи алъахан аурала зхъахӏара мачӏу абзазагӏвчва йрыуата щардагӏвы ауи гӏадрысабапта рхъа уыскӏ джвыквырцӏарныс, тшауацӏнадрыхырныс, йа нхага ъамапсымаквакӏ рхвгӏарныс, йа йызташваз аъаща баргву гӏадырзахвахырныс лшара раутӏ. Сынчӏва социал ангӏалра ахабзаква псахрата йрайдзаз хӏрыхьалыргӏвазатӏ Абаза район нхарали социал тшауацӏыхрали аунашвахъцӏарта аунашвачпагӏв йхъвдаквцӏараква зырхъйауа Искиндар Елена. Социал ангӏалра хӏва йзыхьзу зхъахӏара мачӏу, зылшараква щардам абзазагӏвчва йызларцхърагӏауа амальква йрыуапӏ. Йапхъахауата саби щарда зму атгӏачваква хӏырцхърагӏитӏ. Социал ангӏалра ахъаз тшгӏахӏзыназырхауа агӏвычӏвгӏвыс йатахъу ашвъаква гӏайгитӏ. Дыздынхалра йтахъу, йуыс йамагӏну, ахчата зарар аквицӏуш, мурадта йпахь йыргылыз йлыргата йызну абизнес-план хӏва йызпхьауа йчпара атахъыпӏ. Йгӏайнатуа ахча йджвыквицӏуш ауыс атшауацӏыхра, ащаквгылара амальква, анхагаква йрыквйырцӏуаштӏ. Ажвлара ангӏалра, зхъа йазынхара, рахв рхӏара, адгьыл рхарджьара зтахъугьи хӏырцхърагӏитӏ. Ажвлара ангӏалра йаланакӏитӏ абзазара абаргвыраква рпшӏагылара йазынарху датша амальквагьи. Ахабза шӏыцквала ажвлара ангӏалра ацхърагӏара аквнадыргара ахъазла ухъа уыс гӏахътӏрала амлыквхара, акытбзазара йыква джвыквуцӏара ахъазла рхъвыхраква ухъысра атахъыпӏ. Архъвыхра узахъымсызтын, «Мой бизнес» хӏва йызпхьауа апны уадрыпхьуштӏ. 16 сахӏаткӏ йнадзауа апхьара уалгарквын, ауи йашахӏату ашвъагьи ажвлара ангӏалра ахайыргьи гӏауквнадыргитӏ. Ари ацхърагӏара гӏауквнадыргара ахъазла атгӏачва ахъацӏи апхӏвыси ргӏариква 23-дза рхъахӏараква акӏвпӏ йызпшуаш, йрыцбзазауа рзагӏачва зымгӏвагьи ауаъа йгьалахым. Асоциал ангӏалра зквшвауа зхъахӏара мачӏу атгӏачваква ракӏвпӏ. Саби щарда гӏадзынзыргылуа атгӏачва дуква йызцхърагӏаквауа рсатыр апхъа йгылапӏ. Ари ангӏалра пщхъатакӏла йынхитӏ. Ауи нхарта йазыпшгӏаквауа зхъа уыскӏ джвыквызцӏара зтахъу, акытмлыквырхӏара йаланхара зтахъу йгьи аъаща баргвыкӏ йташваз атгӏачваква рцхърагӏара акӏвпӏ. Зхъахӏара мачӏу йыхъазла швабыжта йцхърагӏара бзипӏ. Йынхуш йыхъазла, сидрума, тшауацӏызхуаш йыхъазла, згвы йтакву, сидрума, ИП хъызтӏырныс зтахъкву, зымгӏва рыхъазлагьи ауат цхърагӏара бзипӏ. Пщысквша цӏитӏ хӏаланхауищтара, и вот йцӏыхъвахауа асквшква, агӏвысквша рыцӏа йщардахатӏ хӏуагӏа, уже йырдыртӏ йамагӏну, йшынхуш, йшаланхуш. Ну, ашӏыцраквагьи гӏалалтӏ, ашӏыцраквагьи йрахӏхӏвитӏ, йгӏайырквын йазцӏгӏитӏ, сидрума, хӏырцхърагӏитӏ, йаквшвума, йгьаквымшвума йрахӏхӏвитӏ. Швабыжта йщардагӏвыпӏ, особенно Албыргӏан, Инджьыгь ауагӏаква бзита вот теплица рхӏвума, сидрума, плантация малина рхӏвума, ауат хъыртӏытӏ, йаланхитӏ, доходква гӏадырбитӏ бзита. Сынчӏвагьи йайдзаз апсахраква йрыквхта социал ангӏалра нхитӏ. Абзазагӏвчва рхъахӏара йызлаладырхӏвуш гӏамаль бзита йалитӏ. Тимур Альбина, Чбокъва Мухӏамад, Къарча-Черкес ахабарква. Алахь федерал университет ари йхынхауата ацри бызшваквала афедерал олимпиада акӏвнаршитӏ. Сынчӏва ауи йгӏаланакӏтӏ бызшва 45, йгьи йапхъахауата ауи йаларцӏатӏ Къарча-Черкес ауагӏахъа бызшваква. Алиев Умар йыхьыз нкъвызгауа Къарча-Черкес къральыгӏва университет апны Россия ауагӏахъаква рцри бызшваквали литератураквали аолимпиада йцӏыхъвахауа хъвы акӏвдыршатӏ. Ауи йаланакӏтӏ йагӏбахауа, йжвизхауа аклассква рапхьагӏвчва. Ацри бызшваквала апхьагӏвчва рфедерал олимпиада агӏалхра тур апхъагылагӏвчва уахьчӏва даргьи рарыпхьагӏвчвагьи афинал йалапӏ. Ауат ауниверситет апшцӏа апны ареспублика ауагӏахъаква рашваквали чайпхъали йдрайгвун. Ауниверситет апны апхьагӏвчва драйхӏвахӏвтӏ чкӏвыныргӏа рполитикали абжьара уысквали апроректор Динаев Расул. Ауи Къарча-Черкес къральыгӏва университет анхара-бзазара йгӏаквчважвауа, агӏатгараква урыхьазыргӏвазауа авидеороликква йгӏайззаз апхьагӏвчва ргватра азалихтӏ. Ачӏвагӏа гӏацӏгарта аунашвачпагӏв Узденов Таусолтӏан ауагӏахъаква рцри бызшваква, ркультураква, рцӏаскви рхабзакви рдырра амагӏны шцӏолу гӏаликӏгӏатӏ. Ари ауыс гватра ззалухра атахъу йгьахъазгӏваца акциям. Швабыж магӏны ду амапӏ ауи. Ари олимпиада агӏарбараквала ауи апхъагылагӏвчва ацри бызшваква рырдырра апны акӏвымкӏвагьи Россия ачӏвагӏа гӏацӏгартаква агуманитар нархараквала ацӏалра швабыж йацхърыгӏуштӏ. Олимпиада адгалра йакӏвыршари зхъвдаквцӏараз Къарча-Черкес ауагӏахъаква рыбызшваква рырхъвыхрала аквта аунашвачпагӏв Пӏаз Сергей йакӏвпӏ. Ауи апхьагӏвчва йгӏаргвынйыргӏвытӏ анхара шадгалазлуш гватра ззалхчӏву агьиква. Ари афедерал олимпиада акӏвыршара ахъазла ауниверситет абаза, нагӏвай, урышв, къарча-балкъар йгьи къабард-черкес бызшваквала анхараква аднагалтӏ. Ауи йалазларныс араъа йгӏадгылтӏ ареспублика апхьартаква зымгӏва йгӏартыцӏыз апхьагӏвчва. Къарча-Черкес къральыгӏва университет йцӏыхъвахауа сквшква цри бызшва йазынархата, цри бызшва гӏащаквыжьра, тшауацӏнарыхра йазынархата уыс пшдза щардахитӏ. Ажва гьалам. Уахьчӏвала цри бызшва амш йазынархата рыцӏа йгӏалукӏгӏушта ауи апш уыс дута гӏвба цӏасхан ансисквша йхӏчпитӏ. Ауи адуней зымгӏва йацыргӏвуа адиктантква, уахьчӏва абар йапхъахауата хӏыбызшвала, цри бызшвала олимпиада. Ауаъа литературагьи бызшвагьи йалапӏ, асабиква чӏвата ЕГЭ шыргӏвапшта йхъгӏвата йырхъпшылуа йддыргӏвитӏ. Россия ауагӏахъаква рцри бызшвакви литературакви апхьагӏвчва рфедерал олимпиада агӏарбараква март йгӏвбахауа арагӏвшара апны йбергьыльхуштӏ. Сынчӏвала йапхъахауата йхӏчпитӏ, ауаса асабиква шгӏадгылаз уапшырквын, дара бзита йцӏыхъвахауа гӏвысквшакӏ, хысквшакӏ йхӏчпалакӏгьи къайматта йгӏалалитӏ Малоабазинск апхьарта йапхьауа ауаъа асабиква. Амщтахьла Абаза район апхьартаквагьи йгьапшым, ауаса къайматызлитӏ. Сынчӏва абар бзи дзацӏитӏта йгьхӏымамызтӏ ара апны, Гвым йгӏатыцӏыз хӏапхьагӏвчвагьи ара апны йынхитӏ. Ауасамцара ауи йшаъу ари финалпӏта, йапхъахауата атур йалсыз, афинал йаларжьыз ракӏвпӏ йахьчӏва хӏазпшуаз. Хуна Фатима, Динаева Алла, Бастанов Али, Къарча-Черкес ахабарква. Къарча-Черкес Республикала гӏатгара змаз артист, йбергьыльыз абаза ршӏыйагӏв Аджьбакь Валерий ареспублика акультура тшауацӏнарыхра апны йалацӏара дупӏ. Уахьчӏва ауи дгьхӏылахым, ауаса йхъмашлара цӏхъва гьамам. Гӏвычӏвгӏвыс йпхьадза лъаханкӏ йзалхта адуней дгӏаквлитӏ. Йбергьыльыз аршӏыйагӏв, акъвабызчы, ашвахӏвагӏв, агӏахӏвгӏвы Аджьбакь Валерий дъадзабзазаз йзаман айшысын. Ауаса ауи йхъмаштылра агалагьи рыцӏа йауыразлуштӏ, йауа ухӏварыквын, ауи йгӏаджвыквцӏарахаз ауысква гьашӏамстӏ, йыцынхаквуз, йбжьаквуз дахӏврала йуыс надырдзитӏ. Аджьбакь Валерий Мухӏарби йпа хӏреспублика ауагӏахъаква ркультура тшауацӏыхра зкъару алазцӏаз, абазаква хӏмакъымква ргӏахчара йакъалагӏвырыз дгӏвычӏвгӏвысын. Апхьарта дангӏалга Черкесск йаныргӏалу амузыка училище хореография хъвшара дыцӏалтӏ. Йынхарамгӏва «Эльбрус» ансамбль апны йджвыквицӏатӏ. Сквш 37 ауи ансамбль апны дгӏахӏвытӏ. Аджьбакь Валерий Мухӏарби йпа чвгьата хвду йыман хӏреспублика. Чвгьата дхӏыгхатӏ зымгӏва, хӏа хӏабаза уагӏахъа хӏакӏвымкӏва йара хӏреспублика чвгьата дагхатӏ. Йауа ухӏварыквын, музыка йазынарху йуыс чвгьата бзи йдыруан. Мелодия щарда гӏайхъвыцтӏ, мелодия йызлахӏвауа, «Эльбрус» йызлахӏвауа ауи рвизитка, асолистква злагӏацӏцӏуа амелодиягьи Валера рыцхӏа йчӏвын ауи амелодия, ауи мачӏпӏ йыздыруа. Аджьбакь Валерий дсабита далаган акъвабызасра дхънахуан, ауаса ауи йуыс кӏьазата тшазынайырхатӏ. Ауи ашвхӏаусыгӏвахаз йара Валера дшгӏаквчважвуз швгватра азынахӏырхитӏ. Ара акъвабыз схвыцта салагатӏ. Йгӏауахвырквын апхъала пхашварапӏ рхӏвун ахъацӏа къвабыз дасуа. Йырхӏвалагьи йшаъазлагьи спсы бзи йабун. Ауаса сахщчваква, сахща йгьлымуытӏ. Йгьлымуытӏ, ухъацӏапӏ лхӏватӏ, пхашварапӏ йырхӏвуш ачӏвыйа лхӏвуамцара. Йсхъсылкъьатӏ дарадза, 25 снадзандзыкӏьа йгьгӏащтӏысымххтӏ. Ргӏвана ансамбль срылалтӏ, ансамбль сгӏахӏван. Бзи йшызбуз сгвы йгьтыцӏуам, йгьтымцӏуазтӏ. Сща йалапӏ. Ауаса мачӏ-мачӏ гӏасахвуа салагатӏ. Ансамбль саналага асхъаны схъагьи гьтамызтӏ. Агастроль хӏджвыквылын, йасуаш дхӏмауамцара, мачӏ-мачӏымцара йгӏасахвын йауашта йызбатӏ. Дара сызцынхаквузгьи хӏызнапӏыцӏаз Джьгватан Мухӏамад йпсата бзихатӏ. Закьарья ачкӏвынчваква гваны срымщтиуата, чара срымщтиуата йсзгӏаргуамцара тшыбжьагӏваца ухӏырчуштӏ. Ахӏвхӏвыта сджвыквылын къвабызшвыта сгӏайхтӏ. Заманкӏла Нарт ашвахӏвагӏвчва гвып друнашвачпагӏвын. Йащтагӏайуата ахӏвра театр ангӏандырша Аджьбакь Валерий амузыка оркестр унашва ахъицӏарныс гӏайызхъарцӏатӏ. Ауи оркестр апны акӏвпӏ йцӏыхъвахауа йымшдза дъанхаз. Аджьбакь Валерий йыршӏыйара швабыж йцӏолан, йуыс гвыли-псыли дадгылуан. Акъвабыз ангӏауацӏихрыз дызсуаз амакъым йгвы йалсуан. Ауи акӏвпӏ аздзыргӏвчвагьи ауи йыршӏыйара ргвы йзалалуаз, рыцӏа йхъвыцра лашару згӏаныршӏыхуз. Хӏуагӏахъа макъымква, агӏахӏвыщаква ргӏахчара уыс магӏны ду азибун, йылшауала дацхърагӏун. Ара ансамбль апны амакъымква хӏызсуаз зымгӏва йара дмузыкальный руководительта даъанта, чвгьата дахьпшуан, чвгьата дадынхалуан, йуыс чвгьата бзи йбун Валера рыцхӏа. Ауи цӏыхъва йара уарад акӏвымкӏвагьи, цӏыхъва ари батумская гармошка хӏва йызпхьауа йаъу, ари Батум йалагӏатыргауа акъвабызква чвгьата дахьпшуа далагатӏ, йара-йара йчпахуа, йара-йара акъвабызквакӏгьи йчпатӏ. Чвгьата хӏайгвыргъьун хӏа ауи дшалагаз. Йауа ухӏварыквын, хӏахьан къвабызкӏ закӏ азнайта зджьара йущчита йдурычпата йгӏадурыччахырныс чвгьата йхӏахьан, йара йаъан Батум йгьанхӏзымгуз. Ара апны, хӏа хӏпны йчпауа даналага чвгьата хӏайгвыргъьан. Йара-йара къвабызгьи гӏайхъвыцын ауыгьи йчпатӏ. Ауаса ласыта Аллахӏ днайахвпӏ гьхӏымхӏвузтӏ, йгьгвхӏымцӏузтӏ. Ауаса йцатӏ, йшпаучпуш. Ауат дъану бзирата Аллахӏ йыквйыршварасын. Чвгьата дхӏыгхатӏ зымгӏвадзугьи. Сара схъа йгӏаквсхпӏ йсхӏвапӏта, ара агвып апны хӏбата жвапха йхъысхуата, сицӏагылуата, сйакьанмешуата араъа дхӏыман, са чвгьата дсыгхатӏ. Ажвакӏла ауаса йсхӏвушызтын. Аджьбакь Валерий амузыка йгвы йгӏатыхӏвачвгӏун, дгӏвычӏвгӏвыс лашаран, дгвымчӏван. Ауи 2003-хуз асквш агӏан йквнагадзауата Къарча-Черкес Республика лагӏатгара зму артист хьыз гӏайыртӏ. Ауаса ауи ахьыз ацкӏыс йтлапӏапӏ хӏуагӏа рхъмаштылра йанакӏвызлакӏгьи дъалазлуш. Темыр Альбина, Мыква Ринат, Къарча-Черкес ахабарква. Ауыла ахабарквала анатра алхӏыргитӏ, бзила йащтагӏайуа апщашадза. Асиноптикква хабар шгӏахӏдрацӏауала, уахьчӏва хӏреспубликала щыбжьан ахӏауа 9 градускӏдза йпхуштӏ. Ацӏх апхара 2 градускӏ йнадзуштӏ. Апша ласыра секундкӏ ауацӏала 2 метракӏ йнадзуштӏ. Абаза районла щыбжьан ахӏауа апхара 8 градускӏ йнадзуштӏ. Ацӏх апхара градускӏ. Секундкӏ ауацӏала апша ласыра метракӏ йнадзуштӏ. Черкесскла тшынла ахӏауа апхара 8 градускӏ йнадзуштӏ. Ацӏх апхара 2 градускӏ. Апша ласыра секундкӏ ауацӏала 2 метракӏ йнадзуштӏ.